Wie schränkt deren Reden, wirft sie Gott den Ureweien, den ëmmer bestonden, den onverännerlechen, den éiwegen. Hien, deen duerch säin eegent Wiese bezeit, datt hie wierklech deenen ass, deen een sinn, den Onofhängen, den Héchsten. Mir bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekenne seng Eenzegkeet. Schonn éiweg wunnt hien an onzougänglechen Héichten, op de Spëtzte vu senger Majestéit, gehellegt iwwer an ernimmen vun allem ausser him selwer, fräi vun all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen an d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Regeln un offenbart a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buch vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Herrlechkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet. Bestuet iech, o Mënschen, fir dass vun iech deen erwielgelt, de menger an a menge Dénger gedenkt. Dëst ass et vu menge Geboter fir iech, Haalt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahâ'u'llâh.